Berarti kita sekarang konsepnya beda dong. Lagi. Kocak ya? Hah? Kocak kan? Iya. Kocak, komentar, cablak. Kita memasuki komentar cablak barengan Cablak Wadidaw dan Bang Denny Aldi Wiguna Republik Rawa. Asyik, jadi ribet banget gara-gara puasa ngomongnya aura-aura gua. Bersama Denny Adi Wiguna Republik Rawageni Citayam Setu Babakan Poncol Serua. Nah, Presiden Enggak. Emang belum diangkat tuh, jadi belum ada suaranya. Jadi acara sekarang adalah acara kocak komentar Cablak. Cablak. Jadi yang punya masalah jangan duit dah. Kalau duit udah kita sama-sama susah ya, Den. Iya. Pokoknya kita yang senang jadi senang, yang girang jadi girang, yang stres tambah stres, yang gila jadi tambah gila. Jadi karena penyiar-penyiarnya dua-duanya pada ngapa? Gila dong. Oh, pada gila semua. Ada si Denny gila. Jadi kan Den kadang-kadang orang itu hidupin deh itu. YouTube kita. Apanya? Ya kan kita mau live juga di channel YouTube Cablak Wadidaw sama Bang Denny Adi Wiguna Rawageni. Gak apa-apa kita streaming baik. Emang apa? Lu kira-kira nih ntar buka mau makan apa belum? Belum ada ini kan? Belum ada makanan? Iya. Ya udah ntar nyari di pasar. Pasar mana? Lah pasar Ciputat, lu banyak banget karungin, tinggal lu ngerebus. Singkong. Kol busuk. Kocak komentar cablak. Coba, sudah siap? Kita mau live juga di channel YouTube Cablak Wadidaw. Oh. Aduh, upil gue gede banget ini. Bocok. Kira-kira upil bisa digoreng ya? Hmm? Upil bisa digoreng nggak? Bisa, buat bang cablak doang kan? Hah? Buat bang cablak doang. Nah kan lu yang goreng. Bujuk. Kan kalau upil digoreng nih, ya kan? Buat dimakan. Kan buat lu tuh, buat gua. Tapi kan dimakan dicobain dulu. Lu dulu nyobain. Buset. Kalau misalnya enak ya kasih gua. Ya kalau enak, ya lu makan sendiri, jangan bagi gua. Kok kata gua nggak ada sih Den di sini Den? Apanya? Mana sih? Ini siapa sih ini? Jeng Sri. Jeng Sri. Iya. Mana Den ini? Mana sih Den? Mana? Ini nggak ada. Sini. Berarti gue seleh dong. Ada gak itu orangnya? Mana? Orangnya ada gak? Ya kagak ada, makanya lu dicarian. Oh itu, bilang dong Den kalau adanya di situ. Lo kan belum ada. Belum ada, kan kita nggak enak. Kita kan mau bacain juga itu teman-teman Bukan itu kemarin, coba naik nggak tadi kemarin? Naik. Nah ini. Ada Nindya Alipa Alipi Saleha. Itu yang punya Facebooknya. Bukan punya band. Bukan. Nindya Alipia Saleha minta lagu. Habis lagunya dipintain mulu. Lah ini mah si Nindi. Si Nindi ini mah anaknya Bapak Haji Beno, penggemar gue ini. Lucu. Ini mah si Nindi, orang lego, orang anuan, orang pisangan. Lu mah gak kenal ya, Den? Ini mah si Nindi, bocah pisangan, rumahnya di belakang. Itu rumahnya. Udah cepetan dong itu. Kocak komentar cablak. Kok belum ada yang komentar ya? Oh ini. Ada Meng Ciput ngikut nyimak. Wedeh deh. Abidan mantap Bang Cablak, mau tanya dong. Kenapa hujan air ya? Kenapa hujan air? Itu perlu ditanya dulu sebenarnya. Apaan? Iya, kenapa hujan air ditanya dulu. Kenapa hujan air? Ya iyalah. Kalau hujannya teh kambing, bau dong. Ya namanya juga kocak komentar cablak. Kok pelajaran baru sih, Den? Hah? Pelajaran baru sih? Pelajaran baru. Oh itu. Kita mau berdua. Ya. Kok lama? Ya. Saya mau live di channel YouTube Cablak Wadidaw. Tuh. Channel YouTube Cablak Wadidaw. Jadi tonton. No. Tuh. Kok nggak ada deh? Kok begini? Oh begini ya? Iya. Oke, berarti kita simpan di sini. Ngomong lo, Den. Jangan diam aja lo. Nah, oke. Siap. Kita buka kocak komentar Cablak. Maksudnya ini jadi tinggi amat, jadi ngedonga ama sini ngedonga. Nah, ini kita mau baca pertama, yang pertama dulu. Goro gue C. Widodo. Bakul Irama. Pada sehat aja dah. Iya dah kalau gitu mah. Ika kaya batal lu bang ngupil mulu. Ah, emang mah bocah kalau ngupil batal. Batal. Ah, belum tentu, emang dia yang tahu. Ngupil kok batal. Sekarang gua tanya, lu naik motor nih. Upil lu banyak di sini pada nongtot. Iya. Lu buang nggak? Lu korek nggak, buang nggak? Buang. Iya, masih didiemin aja. Takut ngeri ngeliat orang gitu ya? Iya, daripada upil nonton sini gede gitu, kita nggak buang, orang lihat Jember muntah lah kita. Mana? Ah, kagak ada antak banget lu. Nih, sekarang gua tanya, lu di jalan nih, nemu duit 2 juta, lu bagi saudara-saudara lu. Lu bagi. Ada yang berapa duit? Paling 1 juta. Ya misalnya kalau keluarga lu ada 10 orang nih, nemu duit 2 juta di jalanan, lu bagi nggak saudara lu? Berapa duit seorangnya? 1.000. Nggak, apa berapa duit? Apa 100.000 apa 50? 50, 50. 50. Misalnya 10 orang lu bagi 50, 50. Lu nemu duit 2 juta di jalan, lu bagi saudara lu. Nah, karena lu nemu tai kebo di jalanan, lu bagi saudara lu. Lah kagak. Ya itu lu serakah, lu makan sendiri. Lah kan tai kebo. Lah iya, gua tanya lu kalau nemu duit lu bagi saudara lu. Lu Nah, bagi kan? Bagi. Kalau nemu tai kebo lu bagi saudara lu. Lah kagak. Ya berarti lu serakah, lu makan sendiri itu tai kebo. Agak dantak. Bat ambil anu suaranya di sini nih, udah nih. No, aduh banget sih lu kagak diem bisa puasa-puasa aja lu. Kagak ngerti banget sih dia ini puasa-puasa aja lu. Dari tadi di sampingnya biar ada suara-suara juga. Tuh. Nah, dah. Deketin. Jangan anu kameranya anu jadinya. Dah. Kedengeran ora? Kedengeran. Kedengeran lu anu banget lu. Bang teh kebo lu makan dewek lu. Mau, mau nyeblak. Yoga temenan. Emang gua apaan? Gua udah berhenti gua makan teh kebo. Aduh, teh kebo. Aduh. Upil apa? Jorok banget tuh. Gara-gara teh kebo sama muncrat enggak apa-apa lah. Itu kan emang namanya kotoran itu diciptakan sama yang kuasa, bener? Iya. Kembali lagi sama yang kuasa, artinya jorok. Itu jorok. Jorok ya? Iya. Aduh, jadi malu saya. Ini acara apa sih, Den? Tahu. Gue bingung. Kita mau baca komentar dulu, oke? Yang di Facebook. Nih, Bang Cablak mau nanya, ngapa kalau lebaran orang pada doyan banget makan akar kelapa, biji ketapang sama biji salak? Ini kayak kemarin. Giliran bukan bulan puasa, akar sama biji ketapang orang ada yang makan tuh di kebun. Sebenarnya itu dimakan. Bukan bulan puasa. Kan kalau bulan puasa orang pada doyan akar kelapa, doyan biji salak, biji ketapang. Kalau nggak bulan puasa sebenarnya enak, cuman nggak dimakan punya alasan. Alasannya? Alasannya nggak enak sama ini dia. Sama dianya nih. Lah ini sama si Anu, nggak enak sama si Epan Pratama. Oh. Kalau akar kelapa sama biji salak, biji ketapang kita makan bukan bulan puasa atau setelah lebaran, ya. Kita kagak enak sama si Epan. Ntar kalau kita makan, ntar si Epan makan apa? Iya ya. Pejaten ngelonggong apa? Ngelongok. Hah? Ngelongok. Ngelongok. Iya, ngelongok. Kayak baca longok dong. Iya. Oke, siap baca dong, ono baca. Baca. Karena ambil handphone gue dah di sana, ambil gue baca dia. Kagak dihantar banget lu. Orang jedog gue di sadi lu. Orang kolok banget lu. Ya, buka jangan dijelek-jelekin Den, udah jelek pelan-pelan itu petasan gua. Pelan-pelan. Gue boleh bawa lu. Lu baru nih. Punya baru apaan lu makan? Bukan mau ngambil gua tadi di counter. Gua tahu lu Den, lu kadang-kadang susah banget lu. Kadang-kadang suka anu bener lu, kadang-kadang lu bilang aja lu. Cemburu sama gua lu. Cemburu ngapa? Ya ini mah cuma handphone gak lama banget lu. Lu mah jangan handphone, jangankan casa lu. Kan lu yang suka nyolong korek mulu, modal cuma tenggorokan doang. Rokok minta, korek minta lu. Coba itu apaan? Bacain orang mah tekan. Lu gitu tugas lu baca no baca. Orang biar pada tahu. Agak diantak banget. Dari Bang Jampang di Sukasari. Jampang Sukasari. Ujuk panjang amat ini. Apa ini aja? Ini udah dibaca semua ini. Udah yang lain aja Bang Cablak giginya isu gigi apa tuh? Baca. Komentar Cablak. Komentar Cablak apa katanya? Bang, kenapa cuman buah jagung yang ada rambutnya? Nah, kenapa durian? Bang, kenapa buah jagung yang ada rambutnya? Bang, kenapa durian kulitnya berduri? Kenapa jagung ada rambutnya? Karena jagung itu tidak punya malu. Kok punya malu? Ya iya, dia nggak punya malu jagung. Makanya walaupun ditutupin, tetap rambutnya nongtot. Apa? Rambutnya sih? Hah? Rambut yang gundul gitu ada nggak? Ya kagak ada jagung rambut gundul. Kagak ada. Kan jagung nih, rapat banget gitu kan. Tetep bulunya Nonton. nontot. Jadi begitu. Apa tuh? Apa tuh? Kocak, komentar. Cablak. Oke. Bang, cablak kenapa kalau orang ngintip matanya suka bintitan? Bang Cablak, kenapa orang ngintip suka Bintitan. bintitan? Ya, yang namanya orang ngintip pasti bintit. Itu gara-gara kenapa ya? Gara-gara ngintip, ngeliat tit. Iya. Baca lagi dah. Coba dah. Ya kan, kenapa orang ngintip suka Bintit. bintit? Karena yang diintip laki-laki, jadi dia ngeliat. Iya. Nah, oke. Ini nih, Nurred Lebak Bulus hadir. Bang Cablak, mat sore, jangan marah-marah Bang. Salam buat Denny ya, makasih. Siapa? Si Ano, si Nur. Tuh juga ini ada Lambang Sulaiman, Bang Cablak Pekalongan nih, hadir. Kocak, komentar. Cablak. Oke, mau tanya kenapa ban mobil sama ban motor bulat? Karena bolong. Iyalah, karena bolong. Iya, karena bulat karena bolong. Jadi berbunyi. Berbunyi kayak iya. Bunyi. Coba kendang bulat karena bolong. Gitar dipukul nyari karena bolong. Ya, karena kan gitar kan bulat ya bolong. Ya, ya karena bolong. Ya kalau nggak bolong kagak bunyi. Kagak bulat. Kagak bulat. Nah, jadi itu jawabannya. Karena bolong. Iyalah. Iya. Ya lapangan kan bisa buntet tapi kalau nggak bolong karena bolong. Oh iya. Ya kan? Apalagi coba. Tuh gambar bulat karena nggak bolong. Karena bolong. Ada Api Pudin Nurul, Bang Cablak mau tanya dong, adek saya suka makan es krim. Itu es krimnya terbuat dari krim. Siapa? Siang apa krim malam, Bang? Soalnya bini aneh suka pakai krim siang atau krim malam. Jadi anaknya ini suka minum es krim, makan es krim. Itu ditanya, krimnya krim siang apa krim malam? Itu bukan krim siang, bukan krim malam. Apa? Krimisan. Makanya bini ente kalau pengen putih, pakai krimnya jangan dioles. Terus diapain? Dipinum, ntar putih semua kucu-cucu. Ya namanya kocak, komentar. Cablak. Cablak. Ada Ibu Labigar, nyimak aja dong Bang Cablak. Jangan pada berantem Bang Cablak. Ada Ramon Juitasari Bang, kenapa bola bulat? Sama tadi, kenapa ban bunder. Kagak diantain orang. Bang, mau nanya. Nanya apaan? Kenapa sih ular kok nggak ada dikasih kaki? Kenapa ular nggak dikasih kaki? Tebak-tebakan sebenarnya. Pertanyaan. Kenapa ular nggak dikasih kaki? Karena kalau ular dikasih kaki akan matok. Lah emang biasanya udah matok. Matok kalau ular dikasih kaki. Misalnya jalan nih, jalan, ketik jalan. Terus ada ular. Lu kasih kaki lu, tuk dipatok, tuk gitu. Kalau ular dikasih kaki, matok lah. Matok. Kan ular ini ular nih. Tik ular di jalan tuh. Ular. Apa kaki? Kita kasih kaki, ini kaki kita nih. Kaki kita kasih. Ini kaki. Tok, dipatok. Enggak, binatangnya dikasih kaki gitu. Kenapa ular nggak dikasih kaki? Kalau dikasih kaki ngegigit kaki kita. Oh, begitu. Ah, lu kotak lu kagak nyampe lu deh. Orang ganteng lu. Siapa lagi tuh? Ini ada Apu Budin, Nurul komentar Bang Cablak, Bang, kalau ular pundaknya di mana? Ular pundaknya di mana? Ular itu pundaknya di mana? Ya. Ya, jawab. Ular pundaknya di mana? Ular pundaknya di mana? Ya, di atas. Kok di atas? Pundak kan? Ya pundaknya di mana? Itu bener, jawaban bener. Ini kena ular kalau pundaknya di mana? Itu. Di mana di pundaknya? Kagak tahu. Ya, nggak tahu. Ular itu pundaknya di paha. Lah paha dari mana? Lah, kan ular panjang kan? Ntar gede, ntar kecil. Adanya di paha. Lu longok paha lu, ada ular gak? Ya. Ada Hadi Winoto, Pemalang, Jawa Tengah, Jawa Tengah. Iya, buat warga Jawa Tengah, piye kabarnya? Selamat menjalani ibadah puasa. Semoga sehat walafiat. Nih di Facebook Ben Sadil, sekarang di Facebook dong, di Facebook sebutin tuh, ini live. Ya, ada siapa tuh? Bacain aja. Bima Felicia, kotak-kotak apa yang apa nih? Kotak-kotak apa yang dibuka bersinar, jika dibuka bersinar, jika ditutup gelap. Apa? Kotak mulut tablak. Emang bersinar? Nah, kan dia bilang kotak kalau dibuka bersinar ya. Ting. Tutup gigi. Iya, kalau ditutup gelap kan? Nah, Ah, iya. oke. Bakul ya mah udah, ada Yuli udah terus bawa tuh, Yuli tuh. Mana lagi? Gitu. Pantun cepat ceplos orang Serdang Kulon hadir Bang Cablak wadidaw. Siapa tuh namanya dong dong? Siapa? Padil Sauza hadir Bang Cablak. Oh tadi Ali. Ali Yudin Dukli. Ya. Ya di Kulon Serdang. Terus ada Ranita Asya Kampung Masjid Kampung Masjid Rawajati. Mekarwangi. Iya, Jati ke rumah gua. Oh. Nuriati Ahmad apa kabar, sehat walafiat ya? Iya. Tuh. Terus siapa lagi? Bacain aja dulu tuh kotaknya. Ke Radian Rian dari Pejaten. Pejaten apa nih? Ngelongok. Nongok doang. Udah tadi tuh. Evan Pratama. Cablak. Evan Pratama. Mau nanya. Nanyanya apa? Apa sih? Ngapa kalau lebaran orang pada doyan banget makan akar? Oh, Oh, tadi udah. Ya. Bang mau nanya kenapa lontong isinya buras? Buras itu apa sih? Buras. Ah, kata PA ya namanya buras ya lontong ya lontong. Oh, Iya. Kenapa lontong isinya buras? Sebenarnya lontong itu isinya bukan buras. apa? Lontong itu isinya hati gua. Kok hati Bang Cablak? Karena kau memburasi diriku. Ah! Terus ada siapa tadi tuh? Di bawah tuh, di bawah yang saya ada kita di atas. Mana? Ada lapak tadi siapa tuh? Denny Irawan, Agus Rapak, ya dah. Ngomongin tai apa kebun lu jangan pada makan. Agus Rapak senior itu. Denny Irawan, gegares tuh tai kebo. Makan lu tai kebo lu. Kan tai itu ada 3 huruf. T, T-nya tempatnya ada yang duduk, ada yang nongkrong. A. Ada yang lembek, ada yang keras. I, Ini dia tai-nya. U. Bang Cablak dari Enci mau nanya kenapa buah belimbing dibungkus pakai kertas karbon? Kenapa buah belimbing dibungkus pakai kertas karbon? Kenapa? Karena kalau pakai kain putih disangka ntar ditahlilin. Babi Oh, iya. ngepet tuh, babi ngepet di pesawangan. Bang Wahyudi, apa sih koneng minyak nyimak Bang Cablak? Terus coba lagi, Tatang Wahyudi. Amar Alifia, apa tuh katanya? Ayah, Ayah, ye. aye, oh ye. Ye. Terus di bawah lagi. Oke aja. Oke aja, Bang, kenapa orang kalau ketawa kelihatan gigi? Karena tonggar. Kalau misalnya nggak tonggar gimana? Ya itu kan jawaban gua. Kenapa orang ketawa kelihatan gigi? Ya, Ya. bagus kelihatan gigi daripada kelihatan duit. Oh iya Kalau benar. kelihatan duit tadi gigit sama gigi. Hai, udah. Ada Aryati Zakira Bang Wadidaw, saya Nur Hadi di grup Gondrong. Mau nanya kalau makan bakwan satu cuman dikunyah doang, nggak ditelen. Batal nggak, Bang? Batal nggak? Di sini orang makan bakwan, Hah? tapi nggak dikunyah, langsung dimakan ditelen. Gitu. Ya, dilelep gitu. Hah? Batal kagak? Kagak batal. Kebatal. Kagak batal, yang ada lu mati, orang bakwan segede gini dilelep mati dia. Kocak, komentar. Cablak. Cablak jangan lupa yang lagi live di channel YouTube Cablak ya, di komen, like, subscribe. Ada Rian Ikon. Sang. Mau nanya, kalau kita donor darah ke cewek, terus kalau dia punya anak, apakah itu darah daging kita juga? Oh, ini kalau Oh, iya, kita iya. donor darah Nah, ke cewek, cewek. ceweknya siapa dulu? Ceweknya perawan apa janda? Nah, Nah, terus gini orang bukan. nah. Terus kalau dia punya anak, apakah itu darah daging kita? Ya bukan darah daging. Lah iyalah, Itu mah cukup darah. cuman darah aja. Iya, nggak pakai daging. Kan dia nyumbangnya darah, donornya. Coba kalau dia donornya darah daging. Udah pasti jadi darah daging dia. Oh, Kan dia donornya darah doang. darah doang. Nggak pakai daging. Dia ditanya tuh. Bang nanya kalau kita donor darah ke cewek, tuh kan donor darah ke cewek. Darah. Terus cewek itu punya anak, apakah itu darah daging kita juga? Ya kagak, donor Cuman darah darah doang. Darah doang kan nggak pakai daging. Iya. Nah, ada GSF Cinema nitip salam Bang Cablak buat kru film, semoga habis lebaran banyak jobnya. Amin. Amin. Terus ada Amar Rifai, Bang Cablak ngapa sih kalau ketawa mangap? Iya dong, Lah, kalau emang ketawa mangap. mangap. Karena kalau nggak mangap, lawarnya di dalam mulut nggak keluar. Bisa ya gue ya. Ada Ruli Santi, Bang mau nanya kalau gosok gigi yang marah siapa dah? Bang kalau gosok gigi yang marah Marah siapa? siapa? Yang marah adalah genteng. Kok genteng? Nah zaman dulu orang kalau gosok gigi bukan pakai odol, pakai genteng. Jadi Oh, iya. yang marah adalah genteng karena dia udah gak dipakai lagi. Lucu gak sih? Lucu sih. Lucu. Pasti lucu dah. Ya. Halaman lucu, tanya dong, kenapa kalau kita berak ditungguin? Ya, kenapa kalau berak ditungguin dari halaman lucu? Kenapa berak? Ya, karena gua tanya, kenapa lu berak ditungguin? Berak ditungguin. Lah iya, takut berebetan. Salah. Apaan? Takut lu diambil orang. Ini kebagian. Kenapa? Kenapa lu kalau berak ditungguin? Ya iya ditungguin karena takut diambil orang, makanya lu ngambil piring ya. PA. Terus ada Ruli Santi. Udah tadi. Ada R Eko Madie. Madie. Buah mahoni di atas papan. Ada bihun dimakan mbe. Yang mampir ke sini mau kasih ucapan selamat ulang tahun buat Bapak Hendra OB. Amin. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Buat Bang Hendra OB, selamat ulang tahun, semoga panjang giginya. Oh, giginya. Oh, gua coba gigi. Iya. Bang Hendra OB selamat ulang tahun, semoga sehat walafiat, tambah barokah. Terus buat keluarga besar Bos Herman, tukang bakso Bandar Baso Prasmanan di Sawangan dan di Cipayung Depok. Ah, mantap itu. Kita tungguin lagi. Yang mau buka lagi siapa itu? Agus Rampak. Agus Rampak. Pelawak nanya, kenapa kalau orang giginya panjang makan toge susah? Makan toge susah. Ya, kalau gue jawab, kalau gue tanya kenapa orang kalau orang gigi tonggar makan toge susah. Kalau gue jawab uncang-uncang di kaki udah biasa. Ya, biasa. Sekarang mah jawabannya Agus adalah kenapa orang gigi panjang lagi susah. Sekarang lo Gus yang orang giginya panjang deh, yang kagak panjang makan toge susah. Lo tau gak kenapa? Apa? Lagi corona nggak mampu beli toge. Nah, itu jawabannya Agus. Diemin gue lah pada tuh. Diem pakai apa? Ya cep gitu kayak anak kecil. Cep. Iya. Sama gue cabang jangan cep. Sama gue cecep. Ada FBR Gardu 0200 Betawi cablak, mengapa kalau janda makin botoh dibanding perawan? Wah, kenapa janda makin botoh makin perawan? Ini botoh ada dua arti nih. Iya. Ada botoh cakep, ada botoh penyakit. Nah, itu cewek penyakit botoh. Giduh, penyakit botoh. Kenapa janda lebih cakep? Nah, dibandingkan perawan. Janda itu bukan cakep. Apa? Janda itu dobol. Ya, buat keluarga besar Gardu 0206 Betawi Rembuk, makasih ya. Ya. Ada Irgi Prayoga, Bang Cablak, ketawanya jangan terlalu lebar, baunya nggak kuat. Bau sih. Bau siapa yang nggak kuat? Ini ada dua orang loh. Iya. Ada Denny sama gua. Yang bau Denny apa gua? Nah, itu dia. Mungkin perpaduan antara bau mulut sama bau gua. Jadi itu namanya mix. Ya kan ada kopi ada susu kan? Iya. Iya, oke. Okay. Jadi saya kopinya. Loh. Nah. Lu bukan kopi lah. Apaan? Kayak kebun. Kita baca, sebutin aja tuh. Ada Pang Pahri, Dongeng Pahri, SBR hadir. Ya. Dan siapa lagi? Cahyadi. Lian Anthony Official mau tanya dong, Cang. Kenapa kalau orang ngomongin orang apa nih? Lian Anthony mau tanya dong, Cang. Kenapa kalau orang ngomonginnya orang? Kenapa orang ngomonginnya orang? Ya iya. Ya sama orang sama orang. Kenapa orang kalau ngomongin masa orang? Semut sih diomongin? Nih, kenapa orang itu nih ya, kenapa orang itu ngomongin orang? Kata Lian Anthony Official. Ngapa ya iya, orang mah biar aja ngomongin orang daripada lu Irgi, daripada lu Lian Anthony Official ngomongnya sama punangka. Kenapa emang punangka? Pesugihan kan kayak babi ngepet. Ada Lili Solihin, Bang Tabak, duren apa yang mahal, Bang? Duren apa yang mahal? Durinya. Karena gak ada yang makan. Salah. Duren itu yang mahal durinya. Bukan dalamannya. Durinya lah. Lah kalau nggak durinya bukan duren dong, pepaya. Sekarang gue tanya, sampi kebo sama kambing yang mahal apa aja? Yang mahal? Iya. Itu kulitnya. Ekornya. Kok ekornya? Ya, coba kalau beli kambing, Bang beli kambing berapa ekor? Bang beli sapi berapa ekor? Kalau nggak ada ekor ya nggak laku. Nah itu begitu Lili begitu aja. Iya. Asal goblek masih bersama di acara Asal Goblek. Boleh denger, boleh diledek. Begitu aja. Iya. Ada lagi? Ada Bang Mother Dewi. Bekasi hadir Om dari tim Koplak Jati Bening. Koplak komentar cablak. Oh bukan ya, itu koplak. Bukan. Kocak dong. Oke, siapa lagi? Ayo. Tak dong, dung dang. AR Dul Ongok. Hah? AR Dul Ongok, si Ongok kali ya? Si Ongok, Hairul apa katanya? Wah, belum dibuka. WA Apa aja belum Oh, dibuka. WA aja belum dibuka. Saking Teman-teman. banyaknya nih. Wah, wah. Tuh. Lian Anthony mau tanya dong Bang. Kenapa orang demen ngomong? Oh itu tadi udah. Yang udah di channel cablak. Mida, si Mida Rahel. Si Rahel. Bang, cablak mengapa kalau makan kudu mangap? Bang, kenapa kalau makan kudu mangap? Ya belum tentu mangap. Iya, kalau yang makan namanya si mangap. Kalau yang makan namanya mingkem, Mingkem, iya. Bang, berarti makan kudu si mingkem. si Mingkem. Iya, yang nggak selamanya orang makan si mangap. Ya si mangap, Bang, kenapa kalau makan kudu mangap? Ya belum tentu si mangap doang yang makan. Si Si mingkem mingkem makan. Makan juga kan? Si Udin makan, si Cablak makan. Nah, iya. Si Denny makan. Emang yang punya mulut si mangap doang? Nah, itu Iya dia. kan kita punya mulut pengen makan. Kan namanya kocak komentar. Cablak. Bokir Jai. Babang Cablak, Hah? nanya dong, Hah? kenapa kaki ayam kok nekuk ke belakang, bukannya ke depan? Kenapa kaki ayam nekuknya ke belakang? Ke belakang, Bukan nekuknya ke depan. karena dia kena ajab. Ajab apa lagi dia? Kena ajab lah. Ajab. Karena ayam itu pernah makan telur dadar. Kok telur dadar kan Lah, kan- telur dia juga. Ya telur dia juga makanya dia makan, kena ajab. Masa ayam makan ayam, telur makan telur? Ya namanya kocak komentar cablak ya kan? Ini ada halaman lucu Bang bagi WA Benz Radio dong. Waduh, WA Benz Radio tidak dibagikan, tapi kalau dicatat boleh. Nah, Kalau dibagikan, nanti Benz Radio kehabisan. kalau- Ada Roma, ada E Pro. Bang Cablak mau nanya kenapa bebek kakinya pendek? Kenapa bebek-bebek kakinya pendek? Nah, kenapa bebek kakinya pendek? Ini cerita dikit. Nah, Karena bebek pada zaman dulu bisa bicara. cara tuh. Bicara di situ ada bebek, Ah, ada kucing, ya. ada ayam. Ini bicara ke bebek kakinya pendek-pendek ya. Ah, Nah, bebek ah, sama ayam berantem, berantem tuh berantem. Bebek nangis. sama si ayam. Bebek sama ayam berantem. Ah, Bebek berantem sama ayam, Sama ayam, terus bebeknya kalah. Bebek kalah sama ayam. Iya. Nah, ditanya sama kucing, Nah, kata kucing, ya. kenapa kalian pada berantem? Ayam, kenapa engkau itu bebek nangis? Nangis. Karena aku ketok, aku ketok, aku ketok. Tuh kata ayam, Digetok sama ayam. digetok, gitu. Oh, digetok. Pas cerita punya cerita, Ah, bebeknya pergi. pergi. Pas bebeknya pergi, ditanya lagi tuh bebek. Ah, Pas bebek ditanya, emang bebek perginya sama siapa? Sama si ayam. Dewek, lagi live di YouTube, dewek. Kata dia gitu. Ah, Dewek. Begitu ceritanya. Dewek. Sendiri-sendiri. Sendiri-sendiri, Ya. sendiri. Jadi kenapa bebek kakinya pendek-pendek? Gara-gara sama ayam pada bisa ngomong. Digetok, kakinya digetok. Digetok. Jadi begitu. Kalau kucingnya diapain lagi? Ah, pusing malah gue nanya doang, lu apa yang jawab? Jangan gue mulu. Kan namanya kocak komentar cablak, jangan gue mulu. EBR Gadu 0200 bertanya, nenek cablak lagunya dong, hati yang patah. MC bareng Alaska dulu. Wah, jadi Alaska. Bang Cablak, kenapa bebek kakinya pendek-pendek? Tadi. Iya. Itu udah. Ya kenapa bebek kakinya pendek-pendek? Iya. Ya karena bebek Itu keberatan mulut. Mulut. Kan mulutnya monyong. Monyong. Jadi kakinya pindah ke mulut. Lucu. Selamat datang di Receh. Ingat untuk melindungi privasi ini ya. Halaman lucu, Mang Cablak tanya dong, kenapa yang mertua saya tanam pare? Wah, ini udah biasa, ini udah basi. Udah biasa. Udah biasa. Muhammad Gibran. Apa tuh katanya? Mang Cablak, saya mau nanya nih. Nanya mulu. Kenapa cabai pedas gula manis? Kenapa cabai pedas? Gula manis. Kenapa cabai pedas gula manis? Kenapa cabai itu pedas dan gula manis? Kan orang cabe. Cabe. Ya cabe. Ada dua kata kata ca sama b. Ca. Ca-nya cablak. B-nya Berak. Jadi pedes. Pedes. Iya. Habis makan apa? Iya, itu apa lagi tuh? Tadi apa? Gula. Gula, gu, Gu. dan la. Gu dan la. Kita ada dua suku kata, gu dan la. Gu. Gu dan la, ada dua suku kata, gu dan la. Gu-nya itu berarti gugurkan kewajibanmu. Lah-nya? Lanya langsung Anda bahagia. Nah, jadi manis terus. Hahaha, wadidaw, wadidaw, wadidaw. Wadidaw, oh wadidaw, wadidaw, oh wadidaw. Ada lagi baca terus itu. Blak, emang apa kalau kaki diinjak yang teriak mulutnya? Kenapa kalau dari sebutin namanya dulu dong. Kebuli Bang Kiki. Kebuli Bang Kiki berarti nasi kebuli. Iya, bawa dong kemarin nasi kebulinya. Nah, Bang Cablak kenapa kaki yang diinjak yang teriak Mulutnya. Ya kalau lu balikin, lu injek mulutnya, yang teriak berarti pantatnya. Coba lu injek mulutnya. Dong. Oh iya benar. Oke? Iya. Umar Abdullah Iskandar, kocak komentar cablak. Mau tanya Bang. Kalau udah belum listrik ini udah belum listrik. Udah. Ada Cikai Parensi warga Betawi Bangka 10 dalam hadir. Iya, makasih. Cikai. Ada Ahmad Fuadi, Bang, mau tanya kenapa pesawat bisa terbang? Karena pesawat kenapa dia? Kenapa pesawat itu bisa terbang? Karena pesawat sudah pusing dengan warga Indonesia. Kenapa ini? Ya dia pergi terbang. Karena setiap ada orang warga Indonesia kalau ngeliat pesawat, kapal minta duit. Oh, jadi terbang. Oh, terbang itu deh. Kalau orang dulu yang namanya pesawat pasti disebutnya kapal. Kapal. Jadi kapal pun akan terbang. Gara-gara orang kalau dia lewat, kapal minta duit buat lebaran. Ini gua belum beli punya baju. Ya, dia pergi. Oke? Oke. Assalamualaikum. Ini mana nih? Ini mana lagi nih tadi nih? Oh ini ada Ramon Dwitasari. Mau tanya Bang, kenapa ibu-ibu perutnya gede? Bang, mau tanya kenapa ibu-ibu perutnya gede? Gede. Karena ibu-ibu perutnya gede adalah kenapa yo? Kenapa ibu-ibu perutnya gede? Makannya kali banyak. Bukan. Dia hamil kali? Bukan. Buncit. Bukan. Lah gede apanya berarti? Ya kenapa ibu-ibu perutnya gede? Gede dosanya berarti. Ya, ibu-ibu itu perutnya bukannya gede. Apaan? Kembung. Kayak ikan. Ya kenapa dia perutnya gede? Karena ibu-ibu itu jadi kagak enak. Iya. Ya, kenapa ibu-ibu perutnya gede coba? Ayo apa? Karena sering minum di dalam. Oh iya. Jadi nggak dikeluarin saya. Ada lagi nih Bang, ada Helena Nafisa Channel. Halo Helena, apa kabar? Bang Cablak tukang apa yang kerjaannya halusinasi? Apa dah? Kerjaannya halusinasi. Iya, tukang apa? Tukang apa ya? Iya, tukang apa yang ini dia ini tebak-tebakan sebenarnya. Iya. Tukang apa yang kerjanya halusinasi? Udah tahu? Penyiar. Salah. Apa? Tukang bubur. Kok tukang bubur? Coba bubur kalau nggak halus. Halusinasi. Oh iya. Halusinasi. Iya. Terima kasih buat Helena Nafisya. Jangan lupa di komen, like, dan subscribe ya. Dan jangan lupa ditekan loncengnya. Tekan loncengnya channel YouTube ada Konco. Tanu lah. Masih banyak itu. Oh, masih banyak. Iya dong. Nanggung. Kasno Pamulang, Bang Cablak, kenapa orang tua kalau jalan selalu nunduk ke bawah? Kenapa orang tua kalau jalan nunduk ke bawah? Ke bawah. Ya. Ya, kenapa orang tua itu dia malu soalnya. Malunya? Punya anak. Punya anak kenapa emang dia? Telanjang. Telanjang bagaimana? Ya kan dia malu bapaknya kan. Kenapa orang tua itu kalau nunduk, kalau jalan jalannya nunduk. Nunduk. Dia malu. Anaknya depan ngikutin telanjang, emang anak orang gila. Kenapa babi jalan yang nunduk? Babi jalan nunduk? Iya. Karena dia malu jadiin babi. Ya berarti dia malu punya bapak. Babi. Siapa bapaknya? Gak tahu siapa. Kita tanyain babi ngepet yang kemarin yang beli gigi sawangan. Ada Joker. Ngaya apa kabar Joker aja? Joker aja sehat walafiat ya Joker. Mudah-mudahan sehat selalu ini. Lalisulisna. Assalamualaikum Bang Cablak, minta lagu dong Di Atas Angin. Ya nggak bisa dah, nggak bisa di atas angin. Ya gimana sih lagu di atas angin? Nggak bisa dengerin jatuh loh. Iya. Alam lucu Mang Jablak tanya dong kenapa ya lelaki kalau kencing selalu dipegangin? Kenapa lelaki itu kalau kencing dipegangin? Kenapa laki-laki kencing dipegangin? Nggak tahu. Ya emang kudu dipegangin. Saya kalau diikat, emangnya ular diikat. Ada Ramon Sari, Bang, kenapa bajai rodanya tiga? Kenapa bajai rodanya tiga? Hah? Kenapa bajai tiga? Karena dia malas bayar pajak. Lah kok bayar Ya pajak? bajai mau cuma sampai tiga, Nggak bisa keempat. Ya? keempat, ya kan bajai tiga. Terus ada Ujang Ririn, Bang, saya mau tanya kenapa kalau bulan puasa warteg pada dihordengin? Kenapa bulan puasa warteg pada dihordengin? Ayo, kenapa? Karena banyak setan. Nah, setan. Iya, kalau nggak dihordengin, setannya nggak ketahuan. Jadi kalau abang none pengen ngeliat setan di warteg, Di warteg. iya, itu kelihatan kakinya doang loh. Ya, pastinya. Iya. Betisnya doang kan? Iya, kakinya doang betisnya, badan sama palanya kelihatan. Ya, ada sama lagi kita di anu dong. Enggak ini aja di Facebook, ini ada yang di live, di live, di live, di live, ya. Oke, ada Bang Jai. Bokir Jai. Nah, Bang mau nanya kenapa lampu merah mobil sama motor berhenti? Ayo, apa tuh? Terus baca dong. Berhenti semua bang. Ah, Bang, kenapa mobil sama motor kalau lempar berhenti Motor dari Bang berhenti. Jai? Kenapa mobil sama motor Kalau kalau merah. merah berhenti? Karena direm. Bukan karena aturan yang itu. Ya, nggak bukan. Kenapa mobil sama motor kalau lampu merah berhenti? Karena direm. Ya, kalau nggak direm, Ya, ini nyelonong aja. Iya. Nah, iya nih. Kenapa lampu merah motor pada mobil pada berhenti? Karena direm. Dia kata lampu hijau, lampu kuning. Kalau nggak direm, ya nyelonong aja. Cablak dilawan namanya kocak komentar. Cablak. Cablak. Oke, Bang. Waktunya kita dengerin lagu itu biar semangat. Oke, kali ini nggak apa-apa deh. Lagu ini mah gue yakin dah. Kali ini nggak bakal kena nih. Lagu yang gini-gini tuh nggak bakal kena deh. Lo mau lagunya yang enak apa yang kagak? Yang enak. Iya, kalau di sini di YouTube kita emang agak ngeri juga nih lagu ini. Tapi nggak apa-apa deh kayaknya dah. Lagunya yang enak. Ramon Juitasari, kucing suaranya meong. Apa sih ini? Bang, Juitasari, Bang, kenapa kucing suara meong? Salah. Harusnya, Kucing ini suaranya bukannya meong, harusnya. Ngalorin. Kok ngalorin? Coba Meong. bebek nanya Bebek. sama kucing. Ah. Nanya soang. Cing kucing. Ngapa bebek? Si soang kemana? Ngalorin. Ngalorin. Jadi ngalorin bukan meong. Ngalorin itu. Ini namanya cablak namanya kocak komentar cablak. Kita cari lagu yang rada-rada enak nih. Oke, kau setuju? Iya. Oke, kalau begitu kita cari lagu apa ya? Hatimu. Hatimu dan hatiku telah lama berlalu, berbelenggu di sana. Gitu kan? Hah, terima kasih juga buat Bang Joker aja, Bang. Beda songkok sama peci apa? Ya, ntar dijawab Bang ya. Nah, makasih buat semuanya dah ya. Ah, terima kasih yang udah nonton channel YouTube Cablak Wadidaw. Ini cuma sekedar hiburan. Tidak ada maksud apa-apa. Nah. Mudah-mudahan sehat walafiat. Ini bulan suci Ramadan. Selamat menjalankan ibadah puasa. Don't forget nih, like, comment, subscribe, dan diteken loncengnya. Matiin deh, matiin ntar kuota lo habis. Matiin. Ini juga ya. Lumayan, ayo matiin.